that this is for the defenses programming. So defensive programming is a redundant code is incorporated into the check system state after the modification. Implicit assumption are tested explicitly. This means the defensive programming we have to utilize the defensive code, and after the system modification we have to check the system. And defensive programming of Baleso do short chocha be the code take be a take baby ma, send them out, take to like take baby ma, send it go, now pion, beauty down move pit and pit the comma so in do no, send it there will chocha be the code take be your send it go, issue the snip today. The implicit assumption you go explicitly sounds like the need. And faults are tolerance. So how much fault can be tolerated? So basic technique after the error continue with the needs transaction, timer and the timeout in network system, error checking code in data, and also the forward and the backward pointers. Those are included for the fault tolerance. So report the all errors for qualities and control. And all any mass in the fault no amount top yard snipy. A diga check the yellow balance way. Now typeပြောင်းတဲ့ပြုတ်တဲ့ခါမှာဆိုရင် error ဖြစ်နေတဲ့ခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီမှာเนาะ timer တွေထည့်ပေးတယ်နောက် error ကိုမှအမှားကိုပြုပြင်ပေးတဲ့စနစ်ကိုထည့်ပေးပါတယ်နောက်တစ်ခါမကောင်းတဲ့ table block တွေ display တွေမှာเนาะဟိုစီးရင်ပြုတ်လုပ်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီမှာရှင်းတဲ့အနောက်နဲ့ကိုပြတတ်တဲ့ pointer လေးထည့်ပေးသွားခြင်းဖြစ်တယ်This is what is a verification and a validation. Verification, are we building the right product? Verification, are we building the product right? In practice, it is somewhat difficult to distinguish between the two. Now, validation are about less law. Now, manage is your pillow. Verification are manage is your dissolve near la. No, a manage is your mamma can out dissolve la. Ella, manage is your dissolve near la. Manage is your mamma can dissolve near la. Eddie HDR, so validation and verification will call it. Static and a dynamics of verification. So the static verification technique of verification do not include execution or how software. Dynamic verification the testing the software with try data and so debugging to remove the error. The static verification of teaching or software destiny today, Eddie Masway, the software go ma, not some you did a comma, software a dome of you rest Saturday, and Masway manually computer state by the dome or Saturday. Dynamic verification of balance law, no. ဒီလို software ကိုမှနော်ဒီလိုအမှားမှန်ပြုလုပ်တဲ့ဒီ data တွေထည့်ပြီးတော့စမ်းသပ်တယ်ဖြစ်တယ်နောက်ပြီးလိုအပ်တယ်လို့ပြည့်ပြောင်းပြီးတော့မှအမှားကိုဖယ်ရှင်းထုတ်တဲ့စနစ်ဖြစ်တယ် And then another thing with the acceptance assembling. So this is what is a status of verification. So inspection checklist common error. Data default in this case initialization constant array bound color stream. Also the control for condition loop termination compound statement case statement. Input output for all able use outside the value. Interface for parameter number type other structure and the shared memory. Storage management for modification link association and the delocation of memory. Accession possible error handler. Those are the inspection checklists and the common errors. At all, the Mario sits in the camera, let's see what at all. Pedro is that Sunday mark by king and Amari Bowin to Sabuladi, I mark the Namade Chetty, Eddie Mari, Amari Bowin. Can you agree on Amari Bowin? A playmobil be a chain. I might be a loop, no, Jan loop day. Now I'm a pound say by Nima, I'm a maba when I tell when your map, Yami Yashi the data, tell the Kamase, or tell the not getting a tell the told it, getting an map, she does what or Shana, not to go.
ခုနှစ်ခုပေါင်းစည်းတဲ့နေရာမှာဆိုရင် parameter number တွေ type တွေ order တွေအစီအစဉ်တွေတည်ဆောက်မှုတွေနောက်ပြီး memory ကိုအတူတကွဝေမျှသုံးစွဲတဲ့နေရာမှာလဲအမှားပါဝင်နိုင်တယ်နောက် storage management for အဲ့မှာကိန်းဂဏန်းတွေကိုသိမ်းဆည်းထားတဲ့အခါမှာဆိုပဲဒီအမှားတွေပါဝင်နိုင်တယ်အဲ့ဒါဆိုပြန်အစ်စ်ပြန်ပြုလုပ်တဲ့နေရာတွေနောက်က memory ကိုနော်ဟိုသတ်မှတ်တဲ့နေရာမှာလည်းပဲအမှားပါဝင်နိုင်တယ်အဲ့ဒီခါဆိုရင်တော့ error handler အဲ့မှာအမှားတွေဖြစ်ပေါ်လာရင်ဘယ်လိုပြီးကိုင်တွယ်ထိန်းသိမ်းမလဲအဲ့ဒီချက်လည်းအရေးကြီးတာဖြစ်တယ် So then, in this case, we have to utilize a program analyzer. The scan the source of the program of polyphase are false and abnormality. We have to check the control flow, loop with the multiple AC or AC point, and data use and are initialized a variable and you variable multiple assignment array bounds, interface for parameter mismatch, non-use of the function result anchor procedure, storage management are assigned pointer arithmetics. Those are included in the statistics analysis too အဲ့တော့ဒီလို data တွေကိုမှเนาะတည်ငြိမ်စွာစမ်းသပ်တဲ့စနစ်တွေမှာပါလဲဆိုရင် program analyzer တွေပါတယ် program တွေကိုစမ်းသပ်တဲ့ကိရိယာတွေနောက်ကเนาะ program တွေစီးဆင်းတဲ့အခါမှာဆိုရင်အခုအထွက်တွေမှာစီးဆင်းတဲ့အခါမှာเนาะစနစ်တွေသုံးပြုတဲ့စာဒီကိန်းဂဏန်းအမျိုးအစားတွေတခုတစ်ခုပေါင်းစည်းပြုလုပ်တဲ့နေရာမှာရှိတဲ့เนาะစစ်ဆေးမှုတွေနောက်ပြီး data တွေကိုသိမ်းဆည်းတဲ့နေရာမှာเนาะစီမံခန့်ခွဲမှုစနစ်တွေအဲ့ဒီချက်တွေကပါလဲဆိုရင်static analysis 2မှာပါဝင်တာဖြစ်တယ် and then also that we also met to make the cross reference table have to utilize information flow analysis cross reference table information flow analysis and part analysis are also included အဲ့တော့ data တွေကိုပြန်ပြီးတော့เนาะစစ်ဆေးတဲ့ table တွေနောက်ပြီးစီးဆင်းသွားတဲ့ဇာတ်အချက်လက်တွေကိုကစီเนาะသေခွဲရလေ့လာတာတွေနောက်စီးဆင်းတဲ့ပတ်လန်းတွေကိုမှသေခွဲရလေ့လာတဲ့စနစ်တွေအဲ့ဒီအားလည်းပဲ static analysis 2တွေမှာပါဝင်တာဖြစ်တယ် and then after that we have to test testings can never prove that the system is correct it can only show that the system is correct in a special case that it has a fault so the object is testing to find a fault testing is never comprehensive and testing is expensive အဲ့တော့ပုံစံတွေကိုစမ်းသပ်တဲ့အခါမှာဆိုတော့စမ်းသပ်ခြင်းဟာဆိုရင်တော့ဘယ်တော့မှတော့စနစ်ကမှားလားမှန်လားဆိုတာမပြဘူးအဲ့ဒါပဲပြတယ်နော်ကိစ္စမှန်သလားမှားသလားအဲ့ဒီကိန်းကဏ္ဍဘလို့မှန်သလားမှားသလားဆိုတဲ့အချက်ပဲပေါ်ပြတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အဓိပ္ပာယ်ကတော့ဗာလဲဆိုတော့နော်ဒီလိုဒီစမ်းသပ်ခြင်းရဆိုရင်အမှားကိုရှာဖို့အတွက်ဖြစ်တယ်ဒီလိုစမ်းသပ်ဟာဘယ်တော့မှလည်းဟိုစုပြီးဆုံးမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့နော်အမြဲတမ်းကိုစမ်းသပ်နေရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့စမ်းသပ်ခြင်းရဆိုရင်ဒါနော်ဈေးကြီးတယ် and that's it more effective if the individual divided into the stage so စမ်းသပ်တဲ့ခါမှာအစိတ်ပိုင်းတွေကိုခွဲခြားလိုက်တဲ့ခါဆိုတာဆိုပို့ပြီးတော့လည်းပဲเนาะဟိုလွယ်ကူလာတယ်အဲ့တော့ we have to test the unit testing or system subsystem testing and acceptance testing unit တစ်ခုချင်းစီကိုစမ်းသပ်ရမယ်စနစ်တစ်ခုလုံးနဲ့ခွဲပြားတဲ့စနစ်တွေကိုစမ်းသပ်ရမယ်နောက်ပြီးတော့လက်ခံနိုင်တဲ့စမ်းသပ်မှုကိုပြုလုပ်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ acceptance testing include alpha testing client operate the system in a realistic but non-productive environment. The beta testing. Client operate the system carefully monitor production environment and the parallel testing. Client operate a new system along with the old production system with the same data compared to the result. Those are the acceptance testing. Acceptance testing မှာ alpha testing ကတော့ဗာလဲဆိုတော့ဒီလိုသုံးဆွဲတဲ့လူကနေပြီးတော့တင့်တော်တဲ့ထုတ်လုပ်မှုမပါတဲ့နေရာမှာဆိုစမ်းသပ်တဲ့ဖြစ်တယ် beta testing ကတော့ပေချာရွေးချယ်ထားပြီးတော့ထုတ်လုပ်တဲ့စနစ်မှာစမ်းသပ်ကြဖြစ်တယ် parallel testing ကတော့စနစ်ဟောင်းတဲ့စနစ်တွေကိုအတူကပြူနော်အတူတူကပြိုင်ပြီးတော့နော် operate လုပ်တဲ့ခါမှာဆိုရင်တူညီတဲ့ကိန်းဂဏန်းတွေထည့်ပြီးတော့မှရလဒ်တွေကိုနော်တူညီတဲ့ကိန်းဂဏန်းတွေကိုစနစ်ဟောင်းစနစ်တွေရောမှထည့်ပြီးအတူတူကပြိုင်ပြီးတော့မှသူက run လိုက်တယ်ပြန်ပြီးတော့လုတ်ကင်လိုက်တယ်လုတ်ကင်လိုက်ပြီးတော့မှရရှိလာတဲ့ဒီရလဒ်တွေကိုနှိုင်းယှဉ်ခြင်းဖြစ်တယ်ဒါ acceptance testing မှာ parallel testing မှာပါဝင်တယ် Those three are included in the alpha testing, beta testing, and parallel testing. They are included in the acceptance testings. The testing process. System acceptance testing is a major part of the software project. It requires the time on the schedule. It may require a substantial investment. Good testing requires good people. Management and the client reports are important parts of the testing. So those are important aspects of the testing process.
တော့စနစ်တစ်ခုနဲ့လက်ခံနိုင်တဲ့စမ်းသပ်တဲ့ဟာဆိုရင်ဒါဒီ software project မှာအဓိကကြာဆုံးဖြစ်တယ်အဲ့မှာဆိုရင်ဒီ time schedule တိုင်းကိုစမ်းသပ်ရမယ်နောက်တစ်ခုကအဲ့လို data အစိတ်ပိုင်းတွေကိုထည့်သွင်းဖို့လိုအပ်တယ်နောက်ကောင်းမွန်တဲ့လူတွေစမ်းသပ်ပြီးတော့ဖြစ်တယ်နောက်ပြီးစီမံခန့်ခွဲမှုနဲ့ client ရဲ့ report ဒီအလုပ်အပ်တဲ့လူရဲ့ဒီပြန်ပြီးသတ်မှတ်တဲ့အစီရင်ခံစာဆိုရင်ဒီစမ်းသပ်ခြင်းမှာအရေးကြီးတဲ့အချက်ပါဖြစ်တယ်So those are the testing strategies. Bottom testing are each unit tests with their own test environment. Top-down testing, large components are tested with the dummy stuff, user interface, workflow, clients and management are demonstration. Those are included in the testing strategy. Also the threat testing. Tests are the system at beyond its limits, real-time system and interaction processing. Those are included in the testing strategy. စမ်းသပ်တဲ့စနစ်တွေမှာဆိုရင်တော့အောက်ခြေကနေပြီးအပေါ်ကိုပြန်စမ်းသပ်တဲ့စနစ်တွေအဲ့မှာအစိတ်ပိုင်းတစ်ခုချင်းစီကိုမှစမ်းသပ်တဲ့နေရာမှာစမ်းသပ်ရမှာဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့အပေါ်ကနေအောက်ကိုစမ်းသပ်တဲ့စနစ်တွေအဲ့ဒီမှာသုံးတဲ့လူတွေကတူးတဲ့ခု interface လုပ်တာတွေစီစဉ်တာတွေအလုပ်တွေနောက်ပြီးတော့သိ client line အလုပ်အပ်တဲ့လူနဲ့စီမံခန့်ခွဲမှုကိုရှင်းပြတဲ့စနစ်တွေနောက်ပြီးခန္ဓာအောက်ကိုစမ်းသပ်တဲ့စနစ်တွေအဲ့ခန္ဓာအားဒါဆိုတာစနစ်ကိုသတ်မှတ်ထားတဲ့တို့အပေါက်ကအသက်ကိုမှကြော်လို့ပြီးစမ်းသပ်တဲ့အခါမှာတကယ်စနစ်အလုပ်လုပ်တဲ့ဆရာတွေနေရာမှာစမ်းသပ်ရမယ်နောက်ပြီးတော့ပြောင်းလဲမှုကိုစမ်းသပ်ခြင်းဖြစ်တယ် Those are included in the testing strategies and test case selection coverage of the input so in this case test case selections are also the program the objective is to test a function each computer program pass through the computer program a program flow graph we have to draw every flow by executed at least once dynamic program analyzer count number of die if is executed highlight all the color so codes and cannot be used with the die and critical software those are test case selection program အဲ့တော့စမ်းသပ်တဲ့အခါမှာ program တွေစမ်းသပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်အဓိကကတော့ဗာလဲဆိုတော့ program တွေရဲ့ဆောင်ရွက်မှုတွေအားလုံးကိုစမ်းသပ်ခြင်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆိုရင် computer program မှာစီစဉ်ဝါတဲ့လမ်းကြောင်းတွေမှာဆိုရင်ဘယ်လိုgraph ကိုစီစဉ်ဝါတဲ့အစိတ်ပိုင်းတစ်ခုရင်းစီကိုစမ်းသပ်မှုတွေစမ်းသပ်ရမယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်လှုပ်ရှားတဲ့ data dynamic program analyzer တွေတက်ဆင်ထားပြီးတော့မှအဲ့ဒီအစိတ်ပိုင်းတစ်ခုရင်းစီကိုဆောင်ရွက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဘယ်နဲ့ချိန်ကိုဆက်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်သလဲနောက်တစ်ခါလိုအပ်တယ်လို့ source code တွေကို color လုပ်ပေးရမယ်နောက်ပြီးအချိန်နဲ့အရေးကြီးတဲ့ software တွေမှာဆိုအသုံးပြုလို့မရဘူး So this is where programs are flow graph. So in this case, this is a if then else or the loop while graph. ဒါပါလို့ဆိုရင် program group တွေဖြစ်တဲ့ဒါဆို if then else ရဲ့ပုံစံဒါကတော့ပြန်ပြီး loop ပြတဲ့ပုံစံဖြစ်တယ် loop while graph ပုံစံဖြစ်တယ် So this is for the isolated part and moving around the part. So this is the regression of testing. Apply to the modify the software to provide confidence that modification have the identity and do not adversely affect the behavior and modify code. Basic technique is to repeat the entire testing process after every change, however small. Regression testing ဆိုရတဲ့အဓိပ္ပာယ်တော့ဗာလဲဆိုတော့ software ကို modify လုပ်တဲ့အခါမှာအသုံးပြုတာဖြစ်တယ်။သုံးတဲ့အခါမှာအဲ့ software ဆိုရင်စိတ်ချစွာနဲ့အသုံးပြုနေရမှာဖြစ်တယ်ထို့အတူပဲမလိုအားတဲ့မလိုလားတဲ့ဖြစ်ရတယ်မဖြစ်အောင်တဲ့စမ်းသပ်ခြင်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဓိကနီလာကတော့ဗာလဲဆိုဒီ software တစ်ခုကပြောင်းလဲမှုဖြစ်တိုင်းနည်းနည်းသားပြောင်းလဲတိုင်းကိုဒီစနစ်တစ်ခုလုံးကိုပြန်ပြီးစမ်းသပ်တဲ့စနစ်ကိုသုံးဆွဲခြင်းဖြစ်တယ် this is we call the regression testing system so real-time software development real-time development testing and the debugging need a special tool and environment debuggers or the simulation of environment and the general purpose tools may not be available အဲ့တော့အဓိကကဘာလဲတကယ်တော့သုံးနေတဲ့ခါမှာ software ကိုစမ်းသပ်တဲ့အချိန်မှာဆိုတော့အဲ့ဒီမှာဆိုတကယ်ဖြစ်နေတဲ့သုံးဆွဲနေတဲ့အချိန်မှာစမ်းသပ်မှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာပြန်ပြီးတော့အမားကိုရှာပြီးတဲ့ကိရိယာတွေသုံးနိုင်တယ်တကယ်လက်ရှိအစိတ်ပိုင်းနဲ့တဘာဝပတ်ဝန်းကျင်တွေကိုကိုက်ညီတဲ့ပုံစံနဲ့ simulate ပြီးသုံးနိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့လည်းအထွေထွေသုံးဆွဲနိုင်တဲ့ကိရိယာတွေတော့
သုံးလို့မရနိုင်ဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အထူးကိရိယာတွေကိုသုံးပြီးတော့စမ်းသပ်ရမှာဖြစ်တယ်။ This is for the requirement for the real-time software development. So the software engineering real-time means that this special characteristic of real-time computing require extra attention to good software engineering principle. Requirement analysis and specification, development of two modular design, executives are testing. So in this case, software engineering for real-time. Again, let's wait long time come out with software engineering or blue long arm let's wait. Again, no look at chatty requirement analysis and specification. Look at that chatty go to Koya Lila me, you have that much chatty Pobia me, development two, below clear is long as well, Pobia me, modular design, a say by like say by me or mat, Ponga Bua me, a sort this are testing, a song Yauda below people as well, Sandayame. Those are important for the software engineering for real time.